Olygfa yn blaen ni fan hyn yn does, yn y cylch Gwartheg. Pencampwriaeth y tîm o dri fan hyn yn adran y Gwartheg Godro yma. Rhys Morgan, fferm Timbeili, Llanrystyd, Ceredigion, gyda fi'n gwmni o hyd. Ac Rhys, welon ni rhain yn cerdded mewn a wedodd y ddau yn ni'r un peth. Boes bach mewn o Wartheg da yma ac yn dos e jyst. Ni'n gweld y Holsteins fan hyn nawr ac dwy o rhain wedi cael llwyddiant yma, ddoi yn barod wrth gwrs yn do. Wel, mae'n olygfa hanner yn dwi. Y tair yma flan i nawr, mae wedi champion ar y right hand side a'r heifer champion ar left, ond se? Mae'n dipyn o fiwch o'n Rhys, ond enillodd y pencampwriaeth o Holsteins ddo. Mae'n fiwch hanner dwi. Mae'n fiwch hanner. Ond mae'r heifer ma'n lloddo i, mae dyfodol disgler iawn o flan hon, byddwn ni'n meddwl. Yr un ar y pen pella tefe. Oes, mae'n heifer mor gywir. Go hi ar y chwyth o'r lluniau fyna nawr. Heifer mor gywir a balance, mae lled yn y gader. Mae bach o steil lai, mae'n cerdded y dda bod popeth yn iawn am hwnna. Cario'r gader na'n uchel braf hefyd. Mae'n mynd i fod yn, wel, fyddai'n neis gweld hon nôl, mae'n y sioe mewn blwyddyn. Wel, a bach o look fydd i'n ôl am sawl blwyddyn byddwn ni'n meddwl. Ond mae'n clas cryf ofnadw nhw. Ydy, mae'n ddosbarth cryf iawn wrth i ni weld y tu ôl i nhw wedyn. Ni'n gweld y burgor na. Teulu drysgol goch a'r tair yma. Wel, war y teg iddyn nhw. Yn dipyn o glod i'r teulu bod nhw'n dod nôl yma blwyddyn ar ôl blwyddyn yn cynrychioli'r bryd ac yn dod â Gwartheg o'r fath safon yma. Ydy, a mae'n glod hefyd, tair buwch sydd wedi cael ei geni ar y ffarm. Mae'n glod ofnadw. A maen nhw'n tair buwch bach stylish a maen nhw'n gywir. Maen nhw'n cerdded yn dda. Tu ôl i nhw, Brown Swiss. Maen nhw wedi cael bore da yma Rhys. Bore da, mor belled, gyda'r lloi a'r hethfrod yn nhw. A mae'r tair buwch odro yma hefyd, mae'n bleser i gweld nhw. Maen nhw'n llawn llath yn nhw. Maen nhw'n llawn llath. Mae gyda chi Venetia yna yn y gadeirau. A mae nhw yn lleithog gyda nhw. A tair buwch pwerus. Y pwer na fel wedys ti fframu'n dan i nhw. A gyn ni'n gweld llun da ohonyn nhw nawr tu ôl nawr ar cadeiriau yna hefyd yn dyn ni ar gwythiennau Venetian fel wedys ti'r gwythiennau yna'n amlwg iawn ar y gader. Ydy, maen nhw'n da pwerus. Maen nhw'n cario bach o condition yn nhw. Maen nhw'n edrych fel sy'n nhw'n ffit yn nhw. Maen nhw'n tair buwch dda fladw. A wedyn yr Holsteins ni'n gweld, wel, o'n blaenau ni te, rhai cyntaf ni'n gweld o'n blaenau ni, yn y llun fan hyn nawr Wilson Tregibi sydd ar dair fywch yma ac wrth gwrs yn enwau cyfarwydd yn y cylchoedd cystadlu, nid yn unig yn y sioe yma ar draws y wlad a tair buwch neis dyn nhw Rhys. Tair buwch da Tregibi fyna ni, mae tair nhw'n gwerthu weld o'n teg, tair buwch cywir iawn. Tîm o dri, eitha balance fydd ni'n gweud, maen nhw'n tair eitha tebyg a maen nhw'n tair o werthu gweld, maen nhw'n gywir a mae'r steil yn perthyn nhw'n oes. O, bol bach, drych ar cadeiriau yna. Mae'n bleser i Godro nhw'n meddwl. Anhygoel. Felly edrychwn ni mlaen i weld le mae'r wobr yn mynd. Willie Taylor o Cumbria yn beirniadu. Ond tipyn o ffordd i fynd o hyd. Dewch nôl ato ni felly yn y man. Dyna agosau at ganlyniad yn y cylch Gwartheg yn osbarth y Gwartheg Godro i ni o hyd. A'r tîm o dri, dyna chi'r beirniad Willie Taylor o Cumbria. Mae Rhys Morgan Timbeili, fferm Timbeili, Llanrystyd a fi hefyd yn gwmni. Ac i ni wedi joio'r dosbarth yma Rhys. Mae'n neis gweld, oedd hi'n braf gweld yr heffrod ifanc wrth gwrs, ond ni eisiau gweld y Gwartheg yma. A fel ffarmwr Godro di, ti eisiau gweld Gwartheg mewn llath a cadeiriau yma'n llawn. Yr llath sy'n talu'r bilen yn fe. Mae'n mwy o bleser sy'n gweud i feirniadu i buwchod. Chi'n gweld y cadeiriau, mae gyda chi'r package i gyd nhw se. Mae'r clas yma o flan i werthu gweld eddi. Wedi yn bendant. Tîm Tregibi, welon ni fyna, trws nesau nhw wedyn David Jones a'r teulu o Dde Cymru. Morganwg, dwi'n meddwl, ynddo fe? Ie, mae hyrd lawd o'n nhw'n bwys Newport a'n geri, mae hyrd hanner. A wedyn mae da ni drysgol goch ar burgor yn y canol. A'r Brown Swiss yn cwblhau'r llinell. Ond na i daweli am eiliad i ni gael clywed sylwadau'r beirniad Willie Taylor o Cumbria. They've got great tops. It is a real, fantastic lineup of Holstein cows. Then we've got the short horns. We've got a cow here that's had 4, 3, and 2, and again they're fine examples of the breed. The longevity of some of these cows. Then you come to the Brown Swiss, and one of these cows has actually had 7 calves. So it's just an example of what we've got in front of you today. So I've got the job now of
deciding champion reserve, so I'll hand you back and I'll tap them out. Thank you, Willie, for that. So we're coming to the... A dyna ni terbeirniad wedi anerch y dorf sylweddol sydd yn cynyddu bob eiliad, bob munud yma wrth i bobl lifo i fewn i faes y sioe yma'n Llanelwedd. Ac mae'n edrych Rhys lawr y llinell. Le mae e'n mynd Rhys? Mae'n edrych fel bod e'n mynd am Gwartheg Godro. Trigibi. Ie, tair buwch. Wel, Trigibi di mynd â hi! Tair buwch balanced ofnadw ar y teg. A mwy o grŵp o dri falle nhw. A'r Burgorn wedi mynd ar gil wobr, llonggwrchiadau deulu Trigibi a Drysgol Goch. Fel wedys ti tîm o dri oedd eisiau ynddo fe i gael y cydbwysedd na rhwng y tri. Oedd y Wildor yn achub champion heifer a'r champion caw, a falle ddim gymaint o dîm o dri ynddo fe. A war y teg i Trigibi oedd y tair yn dîm o dri. Pan mae buwch a heifer mor dda, dy ti falle bod i'n job cael rhywbeth i matcho'r canol. matcho'r canol. Ond na, war y teg. Safon aruthrol a welwn i'r buwch wrth gwrs buwch David Jones nôl yn y bencampwriaeth nes ymlaen. Ond dyna chi pencampwyr y tîm o dri boes. Teulu Wilson, Trigibi, Aberteifi. Llonggorchiadau mawr iawn iddyn nhw. Wel, teulu Trigibi, Gwartheg Goch arall i chi yn Llanelwedd hefyd, llonggorchiadau mawr iawn i chi. Diolch yn fawr. Yn neis gael hwnna i gweud y gwir. Tair buwch dad yn ei dwi'n meddwl am yna'n grŵp dda. Be nath y gwahaniaeth ti'n meddwl fyna nawr, achos oedd yna wartheg dad eich erbyn chi? Ydy, ti'n bod, mae shot-ons yn neis. Ti'n bod, pedwar grŵp dda. Oedd. Ti'n bod, fi'n siŵr o'r beirniad i gweld Holsters oedd y gorau heddi. A jyst y tair ynddo fe, jyst yn gweddi i gilydd mor dda, ti'n bod ynddo fe. Mae'n ti'n bod, das i llawn clath a blwm yn cydeirio. Ti'n bod, das i roi lot o lath a mae'n dangos eddi nawr, mae'n y blwms ati yn y cader. Llonggorchiadau chi, boes. Gwartheg Goch arall yn Llanelwedd. Tipyn o gamp. Thank you, Ifan, ydy. Diolch yn fawr iawn i ti. Llonggorchiadau ti thefyd Ifan, mab hefyd, da iawn, boes. Ti siwr wrth dy fodd? Really hapus, neis i ennill hwnna. Mae lot o waith, boes, i gael nhw i fan hyn. Os mae lot o paratoi mynd o flaen llaw, ddim jyst wrthos yma. Mae misiodd o gwaith yn mynd mewn i fe. Dachrau paratoi nwlloi ag yn blwyddyn nesaf yn barod. Da iawn chi, boes. Ag a gair sydyn efo'r teulu gath y gil wobr. So mae'r lluniau, ymddeiriadau, torri dros y lluniau yma. Siôn, llonggorchiadau mawr iawn i chi, boes. Mor gefnogol i'r sioe fel teulu Trigibi, wrth gwrs, ond i chi hefyd fel teulu Drysgol Goch. Chi wedi bod yn dod yma, boes, ys blynyddoedd a mor gystadleuol bob tro. Ydy, ti'n bod, gathon ni sioe dda llunau, ond mae rhaid dod nôl i cefnogi pob tro. Ti'n bod, pwy bynnag gwartheg sydd gyda ti, so mae rhaid i ddod nôl. Sy'n byd yn well na'r sioe yma. A'r gil wobr yn fyna nawr, mewn dosbarth mor gryf. Oedd rhaid fod oedd y Holsteins edrych yn gret, ond fi'n falch bod ni wedi cael rhywbeth amdani. Da iawn wir, boes. Llonggorchiadau mawr iawn i chi. Diolch.